Mira, compadre, vamos por el paso del diablo, ¿eh? Tardaremos un poco más, pero vamos a llegar sin problemas, compa. Ah, bueno, compadre, para que le diga a mi muchacha y le diga a su grupo. Por cierto, compadre, quiero hablarse de mi hijada, Martina. Creo que nos quiere ver la cara de pendejos. No quiero ser ave de mal agüero. Nos quiere sacar del negocio. Pasó, compadre. ¿Cómo que qué pasó? La Martina es la pura ley. Si esa vamos, Fidencio, me da mala espina. Para mí que anda con gente pesada. Ya párale, compadre, ya párale. Solamente quiero que sepas que los pollitos se quieren salir del huacal. Yo hablaré con mis hijos y tú habla con la Martina. No la aguanto, no la aguanto. ¿A me qué vamos a llegar? ¡Qué pinche huevo! Karina, por favor, esa boca. Ya basta, Karina, deja de molestar a la abuela. Perdón, este frío me está matando. ¿Qué pedo, morros? ¿Ya se cansaron? Ya falta poquito. Que ya no están, pues ya oliendo el airecito americano. Deje usted el cansancio. Hace un pinche frío. Sí, güera. Allá en nuestro rancho no conocíamos este frío. Ya cálmense que van a enojar a la Martina. Ah, ¿cómo chingan con su frío? Miren, chamacas, tan solo piensen que vamos a llegar a un lugar mejor. Sí, allá en los United, para cumplir nuestros sueños. Cállense ya, no ven que vamos a ganar un chingo de bar y vamos a salir de pobretones. Tú cállate, Tacho, cada quien va por lo que quiere. ¿Qué chingado le ves a la Martina? Eso te vale madres, ¿no? Mi papá me dio una orden. ¿Y por qué no me la dio a mí? Pues seguramente porque estás medio pendejo. ¿Quiere cagar? ¿Qué pasó, compa? Ya, Carlos, cálmate, por favor. Es que lleva mucho tiempo y quiero ir a cagar. Ya cálmate, por favor, ¿no te parece suficiente jodernos la vida a nosotros? También tienes que joderle la vida a ellos. ¿Qué quieres que haga? ¿Quiero ir a cagar? ¿Quién la eres, Carlos? A ver, tranquila, reinita, yo me encargo. Vente, compita. Nos van a ver. ¿Qué? Aquí nadie nos conoce. Sí, Mario, pero entiende que... ¡Mario, cálmate! Entiende que no quiero que nos vean tan vulnerables. Nos pueden robar lo poco que tenemos. Puta madre, Julián. ¿Hasta cuándo vamos a poder dejar de fingir? Entiéndeme, Mario. Discúlpame. Ven. Mario, ven. ¿Qué es eso? Me lo dio mi mamá cuando salimos.
Era bueno dártelo. No sé si vamos a llegar. Vamos a llegar, bebé. Andar de chismoso. Papá, Mariana tiene frío. Solo un poquito, papá, pero sí aguanto. Ten. Ponte en las piernas. Hay que mantenernos unidos. Recuerden que la familia es lo más importante. Mi compadre y yo vamos a ir a buscar una nueva ruta. Si en 2 horas no regresamos, ya saben lo que tienen que hacer. Pierda cuidado, papá. ¡A la chingada con el viaje! ¡Ya, Tacho! ¡Déjate de cosas! ¡Nosotros nos regresamos ya! ¡Ya párenle todos! ¿Estás viendo, mijo? Deja de ver a esas personas. Tienen una mala influencia. Ya, papá. Tú bien no estás haciendo nada malo. No le lleves lo contrario, papá. Oigan, ¿no han visto a mi hermano? No. Es uno delgado, chaparrito y moreno. No. ¿Qué madre haces aquí? ¿Quién es esta? ¿Qué te importa? Es solo una amiga. No me digas que con esta era con la que te mensajeaba siempre y que por un pinche calentón dejamos WhatsApp.
qué nos hiciste esto? Además, ¿cuántos años tienes? ¿40? ¿Tú qué sabes qué es lo que quiero? Además, este cabrón ni siquiera sabe limpiarse la cola. ¡Ya no te metas! ¡Qué poca madre! Chingados quieres. Ya pasaron más de 2 horas y no regresan. Ya lo dijo mi papá, hay que seguirle. No, hay que dejar gente. Ya hay que ir a buscarlos. Pero lo que quieres es pelarte, ¿verdad, pincho puto? Ya no tienes hasta la madre, cabrón. Hey, ¿qué vamos a hacer? No ha regresado Don Beto. Mi abuela necesita un médico para todas sus heridas, por favor. Yo creo que es momento de continuar con la ruta, antes de que amanezca. Tanta prisa, muñeca. Te urge irte, ¿verdad? Primo tenía razón. Esto no pinta bien. Tú cállate, pinche frijolito. Cállese. ¡Cállese, ya basta! ¡Ya basta! ¡Cállese! ¡Ya cállese, cabrones! ¡Oigan ya! Yo creo que tenemos que irnos con Don Beto, Don Pepe, o si alguien se sabe alguna ruta, pero antes tenemos que irnos ya antes de que nos agarren los señores policías, por favor. Yo lo apoyo, ya no podemos seguir aquí, ya llevamos días caminando. Cállate, chamaco, ¿qué van a saber estos putos? ¿Este qué? ¿Este puto? Este puto te puede partir tu madre, cabrón. Ya, debemos tomar una decisión. ¡Ya estuvo! ¡No me voy con Josefina! Prefiero morirme de hambre allá en mi pueblito que aquí con todos ustedes y solo. ¡Basta, basta! ¡Basta! ¿Para qué? ¿Para ser criado de alguien de allá? A mí la Martina me da muy mala espina. A ver, alto. Yo no sé la ruta de mi papá. Quien quiera se va conmigo. A ver, si quieren irse con este pendejo para que los pierda, váyanse con él. Pero yo voy por otro lado. Si le quiera venirse conmigo, pues jálele. Papá, creo que debemos ir con uno de ellos. Pero tenemos que regresar. También me vas a llevar la contra. Toda mi vida te he dado la razón. He tratado de sustituir a mi madre. Jamás lo ves. Ni siquiera nos preguntas qué es lo que queremos. Sí, papá, yo ya no me quiero regresar. ¿Y Kevin estaría mejor allá? ¿Con los maricones? Sí, papá, con los maricones. Tu hijo es un maricón. Abuela, pase lo que pase, nos quedaremos contigo. Sí, abuela, no te vamos a dejar solo. Ustedes ya saben lo que tienen que hacer. Ya lo hemos hablado. Se tienen que ir. ¡Nosotros nos vamos con Fidencio! Yo no me voy con ustedes. Dices que solo soy un estorbo. Yo me voy con la Martina. ¡No, no me dejes! ¡No me dejes! ¡No! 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 ¡No me dejes! ¡Ay, no, no! Nosotros nos vamos con Fidencio también. ¡Nosotras nos vamos con la Martina! ¡Sí! ¡Nosotros nos vamos a nuestro pueblo! Creo que nos tenemos que ir. Ya lo dijo la abuela. Nos vamos con la Martina. Papá, te lo suplico. Ven con nosotros. Vámonos. ¿Estás segura que se quiere ir? Si quiere quedarme, tienen que irse. Todo por su bien. Nosotros le ayudamos con su pierna. No, mi amor, se tienen que ir. Yo los voy a alcanzar, mi amor. Voy a cansar. No, vete, vete, mi amor, vete. Vete, por favor, te amo. Te amo, te amo, mi amor, te amo. No, vamos. Abuelita. Thank you.
Thank you.